A ver, ¿quién conoce el efecto de la lluvia colorante? No. A ver, Giovanni, usted dijo yo. Cuéntenos. ¿Pero por qué? Ok, sí, pero cuando llueve lo vemos de colores. O sea, este experimento es para que nosotros veamos cómo es la lluvia de colores. A ver, prestándome atención a mí. Bueno, cuando las plantas las plantamos, ¿qué es lo que le echamos a las plantas? Agua. Y cuando nosotros no le echamos agua, ¿qué pasa? A ver, Isaí. Isaí, ¿qué pasa si yo no le echo agua a las plantas? Se mueren, ¿verdad? Pero hay plantas que yo no las he plantado. Por ejemplo, Solo nacen solas. ¿los he plantado yo? Todos nacen solas. ¿Qué ha sido si yo no les he echado agua? Exacto, por la lluvia que cae. ¿De dónde cae la lluvia? Del cielo. Ah, ok, del cielo. Entonces, esa lluvia Para los árboles. Bueno, continúo con la explicación. Voy a colocarle a este vasito de agua un poquito de aceite. Un poquito. La mitad de mi botellita de aceite. ¿Ya? ¿Qué colorante le voy a colocar? Rojo. ¿El rojo? Levanten la mano los del rojo. Ok, todos. Voy a colocarle dos. No, le vamos a colocar unas 4 gotas. 1, 2, 3, 4. Le vamos a colocar más gotitas. Voy a revolver. Ya me dieron ganas de ¿Listas? ¿Ya revolvimos bien? Vamos a echarle otro color para que se vea más bonito. De colores. Vamos a Azul. echar un azul. Bueno, vamos a echarle un color amarillo. ¿Sí? ¿Estamos listas para ver el efecto que van a generar? Sí. ¿Qué nos salió? Bueno, les comento. Ustedes se dieron cuenta que yo en un vaso hice agua y el aceite, ¿verdad? ¿Y ustedes vieron qué efecto hizo cuando yo le coloqué el aceite al agua? Sí. ¿Qué pasó? Amarillo le puso. Las gotitas empezaron a caer y ahí fue donde estábamos haciendo el efecto de lluvia. Lo que yo hice fue haber mezclado antes y luego haber vuelto otra vez a mezclar. O sea que remezclado, dice un mix de mezclas. Y no tenía que haber sido así. Entonces ustedes lo tienen que hacer solo con agua y aparte el aceite. Entonces ahorita sí lo vamos a hacer como tiene que ser. Cuando yo mezclo el aceite y el agua, ¿será que se van a poder relacionar? No. ¿Se dieron cuenta? Todo el aceite quedó arriba. Y el agua abajo. ¿Ah? ¿Qué quedó aquí arriba? Aceite. ¿Se dan cuenta las burbujitas
tiene contacto con el agua, ¿qué pasó? Que todo el aceite quedó arriba, exacto, William. Todo el aceite quedó arriba y el agua Abajo. empezó a caer y por eso se empezó a ver que las gotas siguen aún cayendo, se dan cuenta que aún sigue cayendo. Porque todo el aceite quedó arriba. Todo lo que es agua empezó a bajar.